Ибн Ӏаббас муха аьлла? Муха хилла, ша ваха а вахана, сафаре хьавогӀучу хенахь, хьан йоӀ елла аьлла, дукха йиш йоӀ хилла бац цунна. ЙоӀ елла аьлла, аьлча, эмкал тӀера ваха а ваьлла, сужуд дийр бац, «الحمد لله الذي ستر عورتي», аьлла. Сан Ӏаврат хьулдина волу АллахӀна хастам бу аьлла. И дуй, иман ялхалгӀа дакъа ду-кх дуй. «أن تؤمن بالقدر خيره وشره», Делан къадарх, Дала яздина дерг дуй. Оьрсийн маттахь аьлча предопределение, цунах хьо теша, дикачунах, вочунах. Дикачунах тешало вай. Хила, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа суна делла, валлахӀи, хи хастам бу аьлла, дало вай, сужуд шукр а дало вай. Амма цхьа сингаттам, бохам тӀебеанчу хенахь, и тӀелаца хала хуьлу вай. Суна хӀунда хилла иза? Ас хӀун динера? Соьгара хӀун даьллера? Вай, хьоьгара инзаре хӀуманаш ма даьлла хьан дахарехь. Хьан дахарехь, хьан мел хьайн ледарлонаш хьан дагахь, ирча гӀиллакхаш хилла хьоьгара, гӀалаташ хилла хьоьгара, къинош хилла хьоьгара. Салафаша аьллачу хенахь, муха ду хьал аьлча, хьо цомгуш волчу хенахь. АлхьамдулиллахӀ, дика ду аьлла цо. Со цомгуш воцуш АллахӀа мел дукха зама елара суна аьлла цо. ХӀара цомгуш вале, хӀара дукха хан а яц аьлла цо. ХӀара суна бохам беаний? ХӀа, АллахӀа суна дика лууш делла хӀара. ХӀара бохам суна ца беанехьара, со генавала мегара, со сонтавала мегара, со тӀехвала, чуьравала мегара. Со саса а вийна, со шега верзийта хилийтина цо хӀара аьлла ойла, АллахӀца дика ойла е еза ахь. ХӀунда аьлча, «أي الناس أشد بلاء يا رسول الله», аьлча, Делан элчане хаьттича, адамашах уггар чӀогӀа АллахӀа зуьйш берш муьлш бу аьлча, «الأنبياء», пайхамарш бу, «ثم الأمثل فالأمثل», цул тӀаьхьа дика верг. Хьуна цхьа бохам тӀебеаний, хьо ма мотталахь АллахӀо, хьо охьатаӀуш ши, хьо ца везаш ши, хӀан-хӀа. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо шега верза а верзийта, хьоьга тоба дайта, хьоьга доӀанаш дан хийла, цӀаллиг цӀахь дийр доцург, дийр доцуш доӀанаш до-кх ахь АллахӀ верза а верзийта, хало тӀееанчу хенахь, гӀайгӀа, бала беанчу хенахь. Хьо паргӀат волчу хенахь, хьуна Дела дага ма ца дукха хьолахь. Я АллахӀ шен ниӀмат делла бу нах бийш бац уьш. Шенагахь ниӀматаш долчу хенахь АллахӀна хастам беш берш буй, уьш наггахь бен хуьлуш бац. Дукхо берш муха, вай муха ду хаьий, вайн бала беача бен Дела дага ца вогӀуш ду вай. Дела къинхетам бу, и бала беача хьуна дага вогӀуш. Хьадисехь муха деана ду? Хьо паргӀатонехь волчу хенахь, АллахӀ вуй хууш хилалахь, цуьнгара дуй хаалахь шадерг, цунна хьо вевзар ву хьуна халонгахь. Цундела АллахӀа Ӏазза ва Джалла муьлхха а хьуна тӀедеана хӀума дуй, иза хьуна догӀуш дерг. Хьуна къе вуй хьо. И къе хьал суна дика лууш дина, со вехаш валахьара со, сонта вер волу де со, сонта ца валийта, сонта а ваьлла со, Делан некъа тӀе гал ца валийта, Дала окху хьолехь латтош ву со, и дагадаа деза хьуна. Шадолу бехке хьо хета веза хьуна. Массо а АллахӀ къадарца дуй хууш, оцу къадарах иман дуьллий, тӀаккха оцу хьагӀ дӀайолахьа, оцу хьагӀаца бала а ца хуьлахь, гӀайгӀа а ца хуьлахь.